Nyene hanyuma ikindi nacyo, Swiss Derm nta ntibakurimita ngo miliyoni 5 niwozironka. Oya, hariho abantu rero usanga umenga amahera menshi ntiboyaronka. Nagira ndakubwire ko amahera menshi, nawe we urabereye kuronka amahera menshi. Wewe nyene urashobora kuronka amahera menshi. Ushobora kuba uri mu bantu batarakora miliyoni 10, 20, ntaturabona. Mugabo si ukuvuga yuko Imana yaguciriye iteka ayo mafaranga utoyaronka. Reka, byapfuye kwanga. Ubaka système, ubaka système, hanyuma iyo système ishobora kugushikana kuri izo ndoto, no kuronka imodoka, no kubaka inzu, no kugendera mu ndege, birashoboka byose. Aha ni Swiss Derm mu minsi nk'iyi aho tuba turi hamwe, tugahura, tukamererwa neza. Aha ni mu bindi bihugu. Swiss Derm irashobora gutanga uburenganzira bwo gutembera ahantu heza. Kandi murabona aha hantu amazu nk'ayo, iyo tuyabonye, icyo duhurirako twese ni ukuba atari iwawe irimwo, no kuba turiko turabiraba, icyo turagihuriyeko benshi. Nta iwawe irimwo, nta n'indoto, nta n'ibyo wiyumvira kuba wewe uyironkamo. Ariko nagira nababwire yuko bishoboka neza cyane ko muri Swiss Derm erega utangura kuhashyika, gutembera ahantu nk'aha. Hanyuma ejo, kubera wubatse, abantu bubaka bene ibi bintu n'abantu bakoze système, bubatse système. None wowe uravye kahise kawe, ukaraba umuryango uvamwo, ubona système uzoyubaka gute? Nta handi, nta yandi mahirwe ufise na ino munsi kubona waje muri Swiss Derm. Abantu mwatanguye mwumvise umugambi wo kubaka système, ni ukuri ndabakeje cyane, kuko iyo wubatse système nta limite, uba ushobora gushika kure kure rwose. Iyi foto ni muyihweze neza. Uyu ni CEO Burundi n'umutambukanyi we, nk'uko mwababonye bashyize ahantu. Iyo batubaka système batopfuye bashyitse, tutabeshanye. Aho ni mu gihugu cya Malezi. Ibyo tubabwira si bitito, oya. Aha hantu ni ahantu hakomeye, wahashikanwa ahanini ni uko bateguye. Umuntu w'imyaka 32, 35, woba wakoze gute kiretse wubatse système? Ndabinginze mwubake système. Swiss Derm iri ngaha depuis 2018, 2020 no batangura neza. Ni ukuvuga, iyumvire mu myaka 5 urashobora gushika ahantu nk'aha. Ni ikintu kidasanzwe. Amashyi menshi kuri uyu muntu yatuboneye izuba. Namwe mwese, ibindi ko ndavuga ariko ni ibitito, kuko benshi usanga bariyakiriye bati ibyo ntibishoboka. Birashoboka muri Swiss Derm. Murabibona aha narimwo. Ni mu nkomere amashyi na jewe. Indege, kugendera mu ndege birashoboka muri Swiss Derm. Jewe umuryango w'iwacu nta n'umwe aragendera mu ndege. Kandi biragoye kugira ngo ushobore ibyo bintu. Ariko iyo wubatse système, na cyane cyane muri Swiss Derm, byose abana banje bo urumva yuko ari abakandida ba hafi muri Swiss Derm. Kandi ntiyari jewe jenyene. Aha ni muri 2023, twari turi muri Zanzibar, tugenda n'indege, ukurira indege uko usuka muri Swiss Derm. Rero ibintu birashoboka cyane, ubaka système, kandi système ishimikiye ku makuru meza, ni ukuvuga amakuru meza. Muratubona ngaha. Aba nabo twari twajanye, ntiyari jeje nyene, aba nabo twari twajanye muri Zanzibar. Urabona ko byari sawa. Muri Suisse rero, société iratanga ibintu bitigeze bikorokera mu matwi yawe. Kugira ngo sindabarambire, reka ndangirize muri aya majambo. Ukaba wumva nawe ukeneye kubaka système, imyaka yawe iyo ari yo yose, nurabe imyaka umaze, nurabe ngo byaranse, oya, ubaka système. Nawe uri umuntu asanzwe, ubaka système, birashoboka. None ninde atazomara imyaka 5 ganutse? Hari n'ubwo mbese n'umuto 5, 2. Je nagiye muri, naburiye mu ndege, maze imyaka 3 ndi muri Suisse. None ninde atomara imyaka 3? Numva yuko muri Suisse birashoboka. Ukaba rero uvyemeye, ni inzira n'imwe, ni agent de S Factor. Urumva yuko ari ibintu bikomeye cyane kugura. None ubu mwese nimuhava murira amabisi, mwese nimuhava muhita mugura isukari, ni mwese nimuhava mugenda muguza amafana n'ibindi, mwese nimuhava mugura impuzu. None aho hantu waguriye ni hehe bazoguha icyizere yuko wubatse système? Ni hehe atari muri Suisse? Komera amashyi Suisse. Bamwe bari bariyakiriye bati: "Ntivyoba bigikunda, ntivyoba bigishoboka." Gura we, gura, hanyuma société ubwo nyene d'office wubaka système. Kumva iki kintu mbere ni ikintu kidasanzwe. Iyi ni compte dukocishako amahera yo kugura, je dis bien yo kugura S Factor. Uragura, hanyuma d'office wubatse système. Bakaca bakwigisha rero système, akamaro kayo, ukuntu bigenda. Hanyuma rero aba hari ni konti iri muri CRDB, hanyuma no muri KSB. Aha naho ni compte international ku bantu bari. Erega twe ntitwubaka système y'abantu bo mu Burundi gusa, oya. Jewe mfise système muri Canada, ni mu mamashi. Mfise système mu Bubirigi, mfise système muri Aziya. Ibaze, uwo ari we wese, ntimwave muvuga ngo ni wewe. Ah, ah, wewe nawe urabibereye, nawe urabishoboye kubaka système. Umuntu rero ari i Buraya, cumuha konti. Umuntu ari muri Canada, muhiga konti. Umuntu ari Australia, ari Amerika, muhiga konti. Hanyuma wewe nawe nyene yubake système. Tugire urukundo kugira ngo abantu bose mubake système ya Suisse Derm, icyo twita système d'affaires, système ishobora kuguha amahera, système yo abantu bazokuvuga ati: "Waragize neza." Ndahejeje. Join and start Suisse Derm now. Tanga uno munsi nyene, apana ejo, oya. Dukeneye uno munsi, tugomba kugufasha uno munsi nyene. Ntugende udatanguye. Ninde yiteze gutangura? Nta n'umwe. Yo, hari ikibazo gikomeye. Hari wowe. Ah, amashyi menshi kuri uwo muntu. Ni nawe. Ibyo navuze rero kuva kare, basigura bashaka ngo bizobe ejo, oya, ni ubunyene, right now. Umviriza rero, ndagira ndabahumurize. Ndazi muriko mwiyumvira ngo amahera muri cash ntayariyo, kuko ntayariyo, ndindiriye nzohembwa. Nayo nyene ari mu ideni. Suisse Derm nta mahera bagusaba, tekana, n'amahera tugusaba ntayo tugusaba. Mu mutwe, tangura Suisse Derm mu mutwe, wiyumvire gukorera ikiza abantu, hanyuma ubabwire amakuru ya Suisse Derm mu mutwe. Tanguruze kuri office, bakwigisha amakuru ya système ya Suisse Derm. Aho rero tuba watanguye gutyo, wongera noronka benshi mushobora gutangura muri ubwo buryo. Ni bande bakunze inyigisho? Twabahaye kuva kwa muganga. Yego, murakoze cyane. Nimwiha.